Спачатку толькі малады спецыяліст, а потым галоўны аграном немалога прадпрыемства. Кожны дзень шэраг задач, якія патрэбна выканаць хутка і правільна. За плячыма Алега Васільчука 4 гады працы ў адкрытым акцыянерным таварыстве на гэтай вельмі адказнай пасадзе. Конкретно в этой организации уже 5 лет я работаю. Как выбрал эту профессию, ну, я не знаю, как-то само собой. Учился сперва в колледже, потом закончил университет. И вот, скажем, работаю сельским хозяйством. Сам, может быть, потому что я как бы сам родом из деревни, потому и выбрал такую профессию. Працаваць амаль без выхадных і нават без заслужанага адпачынку, прычым не толькі зранку да вечара, а часам і ноччу. Аксана і Еўген Кузьміны разам заўсёды: студэнцтва, магістратура, праца — усё на дваіх. І муж і жонка ветурачы на ферме ў вёсцы Збірагі, пад пільнай увагай Аксаны цяляты. Ты моя хорошая девочка. Ну, чего ты боишься? Да кожнага з асаблівым падыходам, працаваць з імі адно задавальненне, кажа Аксана. Скорее всего, это любовь к животным с детства, которая шла. Естественно, к крупному рогатому скоту большой любви не было, потому что я городская девочка была. Любовь это привела академия, которую я закончила в 2014 году. По распределению пришла работать сюда. А вось муж Яўген лечыць дарослы скот. Яго бацькі працавалі ў калгасе. Менавіта яны прывілі любоў, жаданне дапамагаць жывёлам. Нравится работать, как бы дали жилье, вот, недалеко от работы, ну, вот, хозяйство относительно молодое, вот, мы, коллектив молодой, все общаемся, будь то там зооветеринарная служба, агрономическая, как бы все мы взаимосвязаны. Умовы працы адпавядаюць запатрабаванням, а таму і засталіся тут, куды калісьці іх адправілі ў якасці маладых спецыялістаў. Дарэчы, тых, хто застаецца на месцы адпрацоўкі і далей у Брэсцкім раёне, нямала. За последние 5 лет закрепляемость молодых специалистов в наших организациях составляет более 50%, это 52-53% в среднем. Но мы считаем, что этот показатель у нас хороший и созданы достаточно комфортные условия для того, чтобы молодые специалисты дальше продолжали работать в наших организациях. Акрамя зарплаты для маладых спецыялістаў і даплаты ў сельгаспрадпрыемствах ад 85 до 128 рублёў. Таксама забяспечваюць па неабходнасці жыллём. Ганна Буйкевіч, Аляксандр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».